Ministru Transporte no Komunikasaun husu Autoridade Nasionál Komunikasaun Timor-Leste atu bolu atensaun ba kompañia telekomunikasaun sira ligadu ho internet ne'ebé lentu. Ligadu ho velosidade internet ne'ebé loron hirak ne'e la'o neineik no sai preokupasaun públiku, nune'e Ministru Transporte no Komunikasaun husu ba Autoridade Nasionál Komunikasoens atu bolu operadór telekomunikasaun sira hodi halo justifikasaun ba situasaun refere. Tuir governante ne'e, operadór sira tenke responsabiliza ba situasaun refere, no nia husu mós ba públiku atu hato'o keixa ba Autoridade Nasionál Komunikasoens hodi foti medidas ba situasaun refere. Atu rezolve buat ne'e mak fibra ne'e. Só ke, bom, ita hein hela fibra ne'e, fibra ótika ne'e. Mas ita hatene katak ISP sira ka operadór sira ne'e, sira mós hetan internet ne'e mai husi fronteira ne'ebá. Ne'ebé, hanesan ha'u hatete, ita la kontrola buat ne'e, maibé husi Autoridade Nasionál Komunikasoens bele bolu sira para atu husu ne'e. Mas tanba udan teknikamente, udan boot ou buat sira-ne'e sa'e balu sempre drop. Mas ida-ne'e la'ós justifikasaun ida para atu hatete ba públiku. Mas hanesan hatete katak ida-ne'e hanesan kuaze dezde uluk tesi mai hanesan ne'e hela. I ita buka atu rezolve ne'e maka Estadu liuhusi governu halo hela investimentu boot ba kabu submarinu fibra ótika ne'e. Mas, bom, ita-nia situasaun maka ne'e, ita espera katak ISP sira ho operadór sira ne'ebé fornese internet, servisu internet ba públiku ne'e, sira tenke haree sira-nia responsabilidade tanba konsumidór sira mós iha direitu. Sira lakon osan, sosa, mas sira iha direitu atu goza internet ne'ebé di'ak. Públiku mós bele hato'o keixa ba ANC, hodi ANC bele foti medidas ne'e. Atu rezolve problema refere, oras ne'e governu investe ona ba fibra ótika hodi bele fornese velosidade internet ne'ebé di'ak ba públiku. Benvinda Ximenes, Mateus Romário, GMN.